Ja gut, mache mer des. Wenn schon do bist. Pass auf, do brauch ich die Forschungsdaten und Kili soll ich finden. Eine Forscherin. Wahrscheinlich ein scharfer Feger. Patronen, jawohl. Und Wodka. Für zwischendurch. Terminal. Wobei, braucht keiner. Elevator? Treppen. Etwas Nuka-Cola? Glaub ich. Reparieren 50. Geht nix, scheiß drauf. Ich mein, Treppen steigen is halt fit. Die Sauerstoffaufbereitung. Aha. Labor. Noch mehr Treppen. Aufzug. Du Heiliger. Also die Buam haben en grünen Daumen gehabt. Konnt ich verleugnen. Eintrag 3 bis 5. Irgendwelche Knöpferl? Aa nix, oder? Inventar prüfen. Prüfen wir mal. Und? Geht nix. Geht uns ramit. Du, schaut aus mit Ungeziefer. Haben sie Geranien erinnert? Irgendwas Brauchbares? Aa nix, oder? Da bin ich da wieder. Wiederhergestelltes Terminal. So, noch mehr Bleme. Eine Lärmbelästigung. Und, wer hätt's gedacht? Mehr Blumen. Die Nahrungsproduktion. Ich glaub, da tun se aber besser dran. Un wo is des? Sporenträger. Der mit de Sporenträger. Der is ja hie. Kann ich den vergiften? Ich hoff's emol net. Weil do sin mehr Treppen. Ich mach schun mol do in die. Heast du, wie schaut's aus? Die Dier do, aha. Ich glaab, die is wichtig. Der medizinische Notfall. Benötigt einen Sanitäter. Aha. Kein Zugriff. Wir brauchen einen Administrator. Toll, wer is des? Der wird do bestimmt rumlaufen. Schädlingsbekämpfung, do drum. Des bedeutet, auf zur Schädlingsbekämpfung. Wo auch immer des sei mag. Gleich wieder oben. Also der Vorteil is, die halt nix aus. Oh Gott. Wer saust do rum? Und wer saust do hier? Cafeteria, Klinik, die Quartiere, Office. Die Ladies und die Gentlemen. Moment. Wer scheißt denn do? Scheißt du hier? So kackt er. Ein Kümmerling. Hat sich ausgekümmert. Die Schädel liegen gflung. Oh, bei den Herrschaften brunzt keiner, oder was? Do wacht der Schwammerl aus dem Klo raus. Office, aha. Geht im Office was? Den Höhlenzugang entriegeln, geht net. Datensicherung. Ja gut, immerhin. Hey, du hier. Eine Jukebox. Und da drinnen gibt es bestimmt Stimpacks. Mit die hum. Stimpacks, ich komme. Etwas. Zumindest eins. Willkommen zurück zum Programm. Etwas Qualität. Geht immer noch. Und ich hoffe doch, ich komme Ihnen nicht ungelegen. Das sind unsere Top-Themen. Eine Welle des Terrors, verursacht von einer Bande, die sich Unholde nennt. Dann die Suppe wieder. Hol die Beuten. Eintrag 8 und 9. Den Eintrittspreis allemal wert. Weiter hiermit. Da NK-Beamte im Camp McCarran erleichtert, dass die technischen Probleme der Einschienenbahnlinie zum Omega Strip Lower Level. Aha, da is ein bissel drauf. Da drinnen kann was gehen. Ein Grobian, was ist das? Wenn da ein Grobian ist, dann bin ich das. Hey, Grobian. Blut damit. Plattform orientieren. Die Klinik, jawohl. Ja, was möchten hier? Bringt er hier? Mit der Schussel. Einen Wunderkleber, den kann ich behalten. Super Stimpack, jawohl. Die Pfälle da, kann ich sie behalten. Etwas Chat. Warte mal. Eine kleine Brotzeit. Der Status ist ja gut. Jetzt wieder besser. Die Quartiere. Der Grobian, flachgelegt. Eine Schlüsselkarte. Die kann ich vielleicht brauchen. Overall. Da drin wuchert nix. Was steht da? Die Sporenpflanze, gibt sowas. Ein Bitterl. Un do is zu. So, die Korten sagt, wie ich do bin. Zur Nahrungsproduktion. Do könnt ich eh was finden. Fertility. Stromleiter. Brennstoff. Gasleck. Ja, Munition. Flammenwerfer. Der wird verkauft. Mit Ding. Also, das hat sich gelohnt. Bringt ein bissel was ein. Upper Level. Ich glaub, da unten bin ich fertig, oder? Wir müssen dringend zur Nahrungsproduktion. Aber wie komm ich da um? Wie da vorn? Da is verrammelt. Der war hier. Und was brauche ich hier? Der Gruppe hat Ausdruck. Von den beiden Wiening um. Der Zustandsbericht. Nicht vonnöten. Schädlingsbekämpfung. Ja und? Ja, gar nix. Wie kommt's zu dieser Schädlingsbekämpfung? War da drüben. Aha, jetzt. Ich jlaab, des war die Schlüsselkorten. Jetzt. Mann, haut des hie. Ja, du kleine Schrecke, geh doch. Du, geh für die blöde Erd do. Und jetzt kommt der Kammerjäger, der keine Gnade kannte. Oh, Scheiße. Ein Mordshöhlensystem. Aber stimmt des do? Stimmt net, gell? Geh do rin. Hey, do einerkommen, haben die was? Filterkartusche. Könnt ich vielleicht brauchen. Geschwind also auf die andere Seit nochmal. Abzweigung? Scheiße. So, lass die Käfer springen. Aber Schaden war net gut. Läppchen, mir wurscht. Was vor die Knarre kommt, wird erschossen. Schreckenei, bitte. Da kann ein Schreckenei-Omelett machen. Die schmeckt bestimmt. Aber da unten, ha? Des is gut. Jetzt befinde ich mich in der Schädlingsbekämpfung. Aber erstmal Brotzeit. Tät ich sagen. Bei ein bissel Nuka-Cola. Stimpak. 10 Stück grad noch, net ernst. Eine Geschichte, Freunde. Ein Märchen für zwischendurch. Spätes 1 bis 3. Wilder Spornträger. Ja, das is ein toter Spornträger. Die trappen, was is do los? Do hat des Ungeziefer ihr Unwesen. Kumm mol gleich. Awwer wart emol. Do hint. Genau vor mir. Stimmt, Dummi? Nein. Also die Schnauze poliert. Nach allen Regeln der Kunst. Du fragst doch net. Des is meistens gscheiter. Awwer irgendwelche Spenden kriegst du net, gell? 75, Scheiße. Aha. Ein Terminal, schaut wichtig aus. Geh doch. Diese Mistkäfer. Mehr Käfer, nur her damit. Die kriegen wir schon durch. Die Daten, jawohl. Und nicht mehr. Leit, die Daten hab ich. Awwer die Forscherin, wo wird die sei? Jetzt müssen wir grad rausfinden, gell? Patronen. Wo ich wollt behaupten, die Forscherin is tot. Also, Burmi, hau ab. Ja, die Forscherin. Aufzug hemmer net gefunden. Warum? Aa net. Ein Prototyp, du, schau her. Ja, du hingeschissen, pfui Deiwel. Do kenne mer binne moi. Vun do hinten. Was is dann do vorn? Aha, jetzt weiß ich's. Bumm. In die andere Richtung. Mir zwischen ab. Also im Grunde muss ich grad noch rum, oder? Ja, mit den Treppen hinauf. Wobei, do geht durch. So, noch drum. Labor. Elevator. Treppen. Hey, das passt schon. Hinfort bei mir. Draußen sind wir.